at mo niya pa naman ing bunga. O Diyos ming malugod, ampat ning bugtong mong anak, king biyena at kamatayan, at king pangasubli ng mebye, pekyabuta ng mipagkalam kaya kami, ing ablas ning biye, alanganga, daptan na pusa po ing pahuli ning kapigaganakan mi, karing misteryos ning kasantusan-tusan a rosaryo, ning Birhen Maria, atuldan mi ing kalamnanda, at layon akamtan mi, ing pangakura king uli mo ring Esu Kristong ginumi. Amen. King lagyo ning pampo ning anak, ampo ning Yes, Diyos, Espiritu Espiritu Santo. Amen.
Uli ning tandaning Santa Cruz. Kilagyo ning igpampo ning anak, ampo ning Dios, Espiritu Santo. Ginukong Hesukristo, Diyos ang pong taong totoo, makirapat, igpaat manat buska ko, bukod kong sa salpantayanan, panaligan mga palsintan lakwas, king sablang nano, makasiklawod ko po harap ning kakatas-katasan apanga Diyos mo, yawad kong patawad, ing epabilang kapanalangsangan, ampong kailan pasalamat, adepatan ko keka. Akilala ko ginu ko, king ema ngayon tulid, dampal king arapan mo. Inya, lalapit ko keka, king kasaupan ning malugod mong indo, at adwan ko ing pamamilatan niya sa ko. Bako nga pakirasan ing kapatawaran, king hanggang kasalanan ko. Aray sasakwil ko, king mabilog kong puso, layon tatanto king matibe, namiyuman mi kasala, king kasaupanan ning kekang malagrasya. Yanasa. Panalangin ng Aldoldo. O kalinis-linisan na Maria, kasantu-santusan na Birhen ng Lourdes, pag nasan kepong daptan iting banal anobena, kinlalong kalawsan na loob, at lumapit king kayawsan na depatan mo, kaningang anggang anak mo, apewaga mo kang Bernardita. Ani ko po makasiklawod karing bitis mo, bakong pakiramdaman tingiran ning siwala mo. Ipakilala ko naman ning hanggang kaministilan ko, at yaduan ko yung malugod mong kalingapan. Emo ko sapo isakwil indo ko. King basta't, ako mga yung tuliran, pakiramdaman mo. Tingiran mo sa king kasisyan adraptan ko. Apauli ning pamanguyat ko. King malugod a puso mo. At pamibayo ko, king malalasa, ning kasantusan-tusan na anak mo. Pakiramdaman mo sapo ining aklis ko. At marapal kang sumawop ka na ako. Kabaniting banal na nobena, tatanto kong linisan ke ing kaladwa ko, ating masikanan mong pamamilatan, apakirasan ko sa ing aduan king Diyos, ampong apasalamatan ning hanggang kala matinggap ko. Lalong-lalo na, ing may kapauli, kaniting king miyaking kasalpantayanan. Ating sablang memalen, manatili lang makagaron, king Santa Iglesia Romana, hanggang Chung Biera, king uliniti, pangadyan mi, ining makatuking Bapo Maria, ampong panalangin. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ing ginong Diyos sa tsukeko, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ing ginong Diyos sa tsukeko, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan pa naman, ing bunga ning atyan mo, Santa Maria, Jesus. Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ing ginong Diyos sa tsukeko, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan pa naman, ing bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon po king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ning Lourdes, ipanalangin mo kami. Panalangin Aldoldo, pigaganakan mo sa o mapamakalulong Birhen Maria, king kapilan pa man pameramdam me sabi, king ating katao mo man karing pabiyalang amig santong king malmong pamanampun. Minyawad king kekang saup at meniga po king pakalulo mo, asikwil mo na sang elingapan,
Ako po king kapag pagpamagnasa ko, king antikaniting kapanaligan. Dururup ko po keko, o birhen na indura ding birhenes, at ingagyamang ani ko kaklisking bayat ning kasalanan ko. Mangangas ko pong lalapit king malmong harapan. Emo sapo sa sakwil induning Diyos, ing pakalulong kayadonan ko, nunebag ko sa pakiramdaman, panayunan, damutan mga kapilan. Yanasa. Metong karing bagay pinabilin na kaya katamo ning kasanto-santosan na birhen. Yapin ing pamanalangin. Itiya ing paralan na bingyenan ning Diyos, karing tao, barang nga pakirasan ing lugod at grasya na, mawad kayo at mirinan kayo. King kaministilan tamo, king kaguluan at king sablang kasakitan iting biye. At yung kaya katamo ing masikan na paralan, yapin ing pamanalangin. Isan Lorenzo Hustiano, nga na king pamanalangin, yaing matalik kamaragdag, ampon makakalat king kabanalan. Yaing makamate king miyaliwang mga rawak abisyo. Yaing makapatawad king kasalanan, at makalako king sablang dungis. Ya naman ing kamasmasan ding tao, ing induning pakalulo, ing matibe ng kuta ning kalinisan, ing tutuntunan ning katuliran, ing salamin ning ganaka, ing pamanagula ning kabanalan, ing suluning kabyasnan, ing tulada ning puso, ing tular ding malungkot, ing sibol ring kabitasan, ing kapamisanan ning karatunan, ing ligaya daring banal, ing makapabating karing demonyos, ing pasbol na ning banwo, at ing makapalablab king sinta. Nano pang sukat sabihan ba ni panabili ning pamanalangin, kaniting gingkas na niting maragula santo, manalangin tamo nga ng Bernardita, manalangin tangan pin king pamanalangin, malyaritang maging santo, at nung eta manalangin, ing sabla mabating kaya katamo, ing bisang maging deboto ng Maria, magtantuyang manalangin aldoldo. Mga kutangin ni harapan ng Diyos, ama nakit kaya katamo, ampon king kasantusan-tusan na induna, king manalangin at king lalong kalausan na loob, ing makalunos ng kabilyan ng yato. Adwa na ing panalangin tamo, adwa na ing Santa Iglesyang era tutuknangan ding salang na. Kaministila na naman ning igpara, ding sablang bininyagan, yapin ing Romano, Ponpise. At kaministila na naman ning kiyakatangkinan at kalukan. Isip-isipan ng dimdamyo at adwana ning si kakatao ing grasyang pagnasan ng kamtan, kaniting nobena. Pangalabas ning Paromingo, ibat king pamipakit ning Birhen, ing anak ka Bernardita, minawad diyang kapain tulutan, kanitang maganakang induna, bayang mibalik ketang kuweba. Mintani ping tinuro, karingking kaugtuan ning Aldo, kaya ning kapatad na ampong aluang anak akalupa na. Detang anak kami abe-abe, linuwala pang dinalan ketang pisamban. Menalangin la sinagli at rin panlakora migdalalang danum bendita. Migmulano ping linakad ang gaking miras la ketang karinan apag nasanda ing Aldo masalyang bina. Manalangin tamo nga ng Bernardita at talanan la rin kay katang kwintas. May kabulad, biglayang minali sa lupa, may sala itang paniman-man na, at ang alane itang binang masayang senyora, alayang kapara king lengguan ampong katimtiman, detang bitis na makatuklula kanitang bato.
Lawenye nga ng mga manong Bernardita, nyo lawenye, dapat yay detang kalupa ng anak, numano lamang lumingus, manimaman era atilipan, itang emunanong lengguan at era milyarang ikit, itang makatingas-ngas kang Bernardita. Kingwanan niti itang danum a bendita, dadala na karetang larawan, ay akakit nangan. Ning tinubod no ng Diyos, inya di natang koketi, lumapit ko kanako, kanitang amano. Ing birhen tiniman layon dino ko, sakaya dinakad ang gaking miras ya, ketang libis nitang bato. Nung tibod na ko ng Diyos, lumapit kayo nga nang minulit Bernardita at sakaya siniklod. Antemong mga yungkong, mga lambot, ketang pamanangal na kanitang makapagmulalang lengguan, sinulong ng sindu itang pamangadi ng rosaryo at inbirhen, antimowaring, pakatingiran itang pamanalangin, kikimut na la naman detang kwintas ng tatalnan. Pangayari ning rosaryo, biglayang mewala itang larawan. Gozo king Birhen de Lourdes. Lisyan na ing lungkot ampon kasakitan akapandigan naning masamyong rosal. Lisyan na pablasang ing Birhen malam king tula at ineng magmulang titimnan. Birhen ning Lourdes akekeng indo ampunan keking pakalulu. In kayang imalan mi putong busilak, layo ng pundong ng maustaneng lidlad. Bano nga sa likot ding anak ng liyag, amponayang punan ding ingsil apalad. Birhen ning Lourdes, akeking indo, ampunan mo keking pakalulong. Layon king lalamding maputing bitis na, ing meging mapamuti iyang sampaga. Birhen ning Lourdes, akekeng indo, ampunan mo keking pakalulo mo. Kabud na panakit kayang Bernardita, inyang kamumulan, may maning lubna dapat pangakal. May pabalikwas yat leko na, ing takot nga ng sinabi, Linisya na yung lungkot, ampong kasakitan, uling yung birhen, king tula tinet titiman. Birhen ning Lourdes sa kekeng indo, ampunan mo keking pakalulo mo. King malanging gabon kabud karalpak da, ring minlo nga kamalabitis ng Maria, misapwakya misan layon sinibut pa, ing metong awulong, malinot marimla, yang larawaning tula at kanwanan, akenumang tao, babye ng pagkalam. Birhen ning Lourdes, akeking indo, ampunan mo keking pakalulo mo. Karinpin parati ding kalulong bulag, makatiman la, at makayaninag at maldanang pile, ae na milakad. Ding karing supang daw mumugse maralas. O karakalda, kasideta ning malungkot, ape matulan mo, o indong malugod. Birhen ning Lourdes, akeking indo, ampunan mo keking pakalulo mo. Sumisiyang pilit makasalanan nung ika ing sumaup o birhen anuan, layon king puso na maustang mitaman, insaman debosyon, akekang pagkalam, at pamibalik na ning lubnang, melingo kayang darampal, king arap ning Ginu. Birhen ning Lourdes, akeking indo, ampunan mo keking pakalulo mo. E na pagmulalan nino pamang tao, ing tulat kanwanan, akya kami babye mo,
at tingalang kabas amin lunga yumong pamitimtiman ning pangayindo mo. Uling tanda na patawad nga natuto, ning emimusingan na pangakagli mo. Birhening Lourdes, akeking Indo, ampunan mo keking pakalulo mo. Birhen kang emimusingan king pangapalyari mo. Ipanalangin mo keking igpa, ampat mong beit, may ing anak na. Panalangin. O Diyos, sa king uli ning kalinis-linisan na pangakagli ning Birhen Maria, misadyang king pakasautan na ning bugtong mong anak, paniga pumipuke ka, ban king pamagmasusi mo, king patangal ning Birhen, apakirasan mi naman ing kakayap din kaladwamit katawan, uli ning ginuming Jesucristo, Yanasa. kilagyo ning igpampo ning anak, ampo ning Diyos, Espiritu Santo. Amen. Nobena para king Indo nga langgang sao. Indo nga lang musing kedaralong ban adwan mo king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, panalangin miya, bansaming beitan, at ding sablang bansa, dyan mong kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Kilagyo ning igpa, ampo ning anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Kapatad, antimong anak na ningnuan na Indo tamo, makatipon ta arap ning mapagmalang larawan no. Ban pangarangalan tayo at manalangin para kinanggang kailangan tamo. Uli na ning tamatang anak, adwan tapo mo ing pakalulot kapatawaran na ning Diyos. Mapamakalulungig pa, tinupod mayeng tibinong anak mo, bangat busana kami, kapamila taning kamataya na at pangasubling mebye, at bandi na kaming bayong bye, uli na niti, gawa mo kaming anak mo, bang may kakalugod kami kang Kristo. E mo may katapilan king milabas sa panahon, kelingwan mi iting mata sa tangalan, mi kasala kami karing kekeng kapatad, lepas tanganan da ka, mapakalulungig pa, patawaran mo kami. King pamanisiming mataktak, king kasalanan mi, adwan mi, ing pakaluluan mo kami. Mi bebe ke sana kapilan man, antimon tunay mong anak at tapat. Maria nga lang dungis, talaning mo me pili ba, iuwing pamaglalang, magdalang ta, gumpelaban king
man at pus, king ketawan, damdaman mo, sana ing kekeng dalong, lawen maiting, yatong tilpakan mo, iyachat mong, gamat mo ke kamingan, mayang alang dungis, induning Diyos, parangalan, mike kang kalinisan, in Diyos sana, ikeng pakaluluan, panlualo mo, kesa induming malam, saupan mo kami, ang gaman kapilan, damdaman mo, sana ing kekeng dalong, lawen maiting, yatong tilpakan mo, iyachat mo, gamat mo ke kamingan, Maria ngalang dungis, induning Diyos. Panalangin ning nobena. Pakamala na induning alanggang saup. Manibat king krus si Jesus binyen nakakaya kami. Ban maging indumi. Ika ing maganakang dili, ing malugod dili. Karing sablang indo. Malugod mo keng balikdan, ikaming kekang anak. Ngayon nga duwan mi, ing kekang saup, king hanggang kailangan mi. Lalong-lalo na. Inya nga tsuka paketi, king yato, kaluguran na indo. Berian mong dinake, king kasakitan na ning kekang anak. Uli ning sikanan mong ibat, king kekang kasalpantayanan. Ampuan kapanaligan king lugod ning igpa ning Dios. Tinggap mo ing kayang kaburian hanggang mo atalus. Ikami man atin kayang krus sampong kapagsubukan. Paminsan-minsan may bugkeng migsaldak kapibabatan. Lusok ming pakamalan na indo. Idake mo kami king maragul mong kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mo kaya kami ngalangpat na ing lugod ng Diyos kaya kami. King pakibatanongan ding panalangin mi, king bage, anong makanano lang lusok makakayap kaya kami. Pasiknangan mula ring puso mi, manadalami ya ing krus, anti mo ing dibinong anak mo. Saupan mo kayang makatalus, king ninuman dara kay king krus ng Kristo. Alang sala ing dumakaya naman king pangasubli ng mebye. Luso ka pa kamala na indo, nang isipan mila rin kekeng pigagap. Emo po pabustaning kalingwan mi, ing kailangan ding aliwa. Maraguling lugod mo karing aliwa. Saupan mo kaming ayap pusanda ka. Kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan. At para karing kapagnasan daring hanggang at tsuketi, makipagnobena. Pagamuha mo mi keka, kekeng indo. Ing saupan mo kami sanang magdalang kapasnawan. Karing masakit ang pong maging alo. Dinan mo lang kapanaligan ding kalulo at dingalang kapanintunan. Pamatulan mo la ring malungkot. Maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituro mo ing katuliran karing liligalig karela. At ibalik mo king Diyos, detang hanggang linapastangan kayo. Lusok pa kamalan na indo. Saupan mo kaming mangilag, king kasalanan, ami kawani kaya kami, king igpang at subanwa, at king balang metong at metong kaya kami,
king mitmong kapaniligan keka, bibili mi ing sarili mi, lalamning mantuning mapanlualo mong indo, at panatag kaming manalig, king maypaya mong kasaupan. Yanasa. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Induming alanganggang sao, pinili rakang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyonan mula ring kekeng pamilya, king malusok mong lugod indo. Manano na sanang sakramento ning kasal, buklurana lang matalik ding miyasawa, bang kanita manatili lang tapat king metong at metong kapilan man. At mikalugudla, antemong makanano ing lugod ng Kristo, king banala kapulungan. Bendisyonan mula ring sablang pengari, luguran dalasana at pakamalan ding anak. Apenibala na karela ning Diyos, ibera sanang parati karela, ing alimbawa na ning tunay biye Kristiyano. Sopan mo lang paragul ka ring anak da, king lugod at takot king Diyos. Bendisyonan mo ang ding anak, ban luguran dala at igalang, ampong pamintuan ding karelang pengari. King malugod mong kalingapan, karin milalalong ipanibala, ring kaya nakan ngeni. Dinan mo keng masabal king dapat ming dikilan, banggawan mi ing kekeng dake, kanitang maging santungan ning kapayapan ing ke kaming pibale-bale, ante mo yung sarili yung pibale-bale ka rin Nazaret. Ika ing ke kaming uliran, sopan mo kami, bang dagulal doldo in tunay ming lugod king Diyos at karin paraming tao, bang kanita ing katuliran ampong kapayapan, masayang mag-ari, king kabilugan ng pamilya ning ketawan Yanasa. Ban mikapman kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutuking lugod ng Kristo karing hanggang tao. Malugod ay indo, sa upan mo kami. Kinagling alang bakas kasalanan. Kaya duwan na ningin duning alanggang sao. Santa Maria, Ipanalangin mo kami. Santang Birhen kinagling alang bakas kasalanan. Ipanalangin mo kami. Kekengin duning alang hanggang sao. Ipanalangin mo kami. Ikeng makasalanan mamasa kami keka. Malugod ay indo, sopan mo kami. Ban mikatman kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatuto king lugod ng Kristo karing hanggang tao. Malugod ay indo, sopan mo kami. Banal doldo lalo kaming maging kawangis ng Yesus Santimoy ka. Malugod ay indo, sopan mo kami. Ban maging mamo kami at mapakumbabalob antimoing kaya kang anak Yesus. Malugod ay indo, sopan mo kami. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamakikaluguran mi king Dios kabang kaba pauli na ning kasalanan na emi sinisyan. Malugod ay indo, sopan mo Ban kami. parati ming pagdalapan ning pakalulunat kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Malugod ay indo, sopan mo kami. Ban natalus mi king Dios ing magsalitaya kaya kami karimanga palyari king Biemi Aldoldo. Malugod ay indo, sopan mo Ban kami. Aldoldo manalangin kami king mitmong lugod at kapanaligan. Lalong-lalo na king oras ning tukso. Malugod ay indo, sopan mo kami. Banatalos mi yung ulaganing pamanyamba, king Dios Abe, king Eucharistia. Malugod ay indo, sopan mo kami. Bandaguling lugod mi kang Kristo, ampong karing paraming tao, kapamila taning marala sa pamakinabang. Malugod ay indo, sopan mo kami. Banigalang milaring katawan, Santungan. santungan ng Espiritu Santo. Malugod ay indo, sopan mo kami. Ban magkapilit kaming maging tunay Kristiyano, kapamila taning malugod ming masabal karingaliwa. Malugod ay indo, sopan mo kami. Ban napakilala ming Dangal. ing dangala na ning pamagobra, kapamila taning pamanyampat mi karing mismong obra mi king mitmong sipagan at kalawsan na loob. Malugod ay indo, sopan mo kami. Ban patawaran mi lang manimbat karing puso mi, retang linapastangan kaya kami. Malugod ay indo, sopan mo kami. Ban nakilala mi ing dewa kanan ning pamagdulap king sarili ming kapakanan ning atin namang mapaperwisyo.
Malugod ay Indo, sopan mo kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamilaganap king kapibanjanan iting yato. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Bani dake milaring aliwa king gelingan mi para king kasaplalanan ning komunidad. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat-tapaman yuyu. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Banin banala espiritu tayran at pasiknangan ing Santo Papa Francisco. Ding obispo. At ding obispo ang ponding pari. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Bani pagkaluban kaming dakala bukasyones, king pamagpari at biya religyoso. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Banadala miya ing belwan at lugod kang Kristo, karetang epa makibalo keyo. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Ban king nano mga tutuklas data papalto kaya panding tao, balo ng kilalanan king Diyos, iya ing makiupaya kaya kami ampon king sabla. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Ban king oras ning kamatayan makasadya kaming lungob, king karinaning igpangatsabanwa. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Ban kanita matya kami at suking kapayapan at makikasundo kang Kristo ang pokaring paraming tao. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Bani pamatulan kami king kamatayan daring pakamalan mi king biye, pauli ning kapanaligan mi king ginong sinubling may biye. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Banding kapatad ming mayango na biye, agad na lang midakayanan king pangasubli ng may biye ning anak mo. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Ngayon itahim tapong manalangin para king sarili tang kapagnasan. Banala Maria, sopan mo kami karingkekeng kailangan. Ipanalangin ming kabilugan na balayan ng Diyos, manano na sanang mipayabot ngan kaya kami, ingalang ang gamong sawop. Ginu, binyemay Maria kaya kami, bang maging induming, makatalagang sumawop kaya kami, king balang pinandit. Ibiye mo kaya kami, ing grasyang maksakdal kami, kaya, king nano mang kekeng kailangan. Amen. Pamagtagulaling, Birhen Mariang kalinis-linisan, induning Diyos at induning Santa Iglesia, indura ka namang alanganggang sao, ngining mengap mula king lugod, kaya karing puso mi, tatagulaling ming sarili mi, king kalinis-linisan mong puso, ban kanita, maging tapat mo kaming anak, ipanyawad mo kaming tunay kapanisyan para karing kasalanan mi, ampon katapatan karing pangakong gewami, inyang mebinyag kami. Tatagulaling milakya ka rin kaya kaming puso at kaisipan. Ban kanito, kapilan man daptan mi ing kaburyan ning igpangatsabanwa. Tatagulaling mi kaya ka ing biyemi. Ban naluguran mi yang lalo ing Diyos. At mabibiya kami, para king sarili mi, nune para kang Kristo ng anak mo. At ban ngakit mi at suyuan, karing paraming tao. Kapamilatanan niting mapamakumbabaming dapat, apamagtagulaling. Malugod ay Indo, ningalang hanggang saw, ipangako ming uliran da ka, king biyemi. Ikang ganap a Kristiyano, ban kanita, king pamagtagulaling mikya ka, king biya at kamatayan, akayabe miya indibinong anak mo, manggaman kapilan. Yanasa. Induning Diyos, induning Diyos, nanumoy nga duwan mo. Aliwaing bandining yato, yaning tulang ko. Kupaso, induning Diyos, induning Diyos, oy ningim bot ko. Inganak mong mal, akekang kakaulan, i Jesus abandi mo. Induning Diyos,
Induning Diyos, ani ko king mahalat. Ipakit me ing anak mo, anong nukumi sadsado. Induning Diyos, induning Diyos, onoy ningadwan ko. Nung miras na sa ing tauli kong oras, agad meng pakit kako. Panalangin kapasalamatan. Ginoong Jesucristo, tunay at tsuking kasantusan na Eucharistia. Sa sambanda ka, may tulaya ingig pa, king iya ampon ika may kametong kayo, at king kapamilatan mo, pakikasundo na ing sabla king sarili na. Ipagkalubmo kaya kami ing grasyang tunay kapasalamatan, para king hanggang daptan ningig pa. Para kaya kami, laos kaya sana loob magsalbat karing kasalanan mi, at layon kayong gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mo, pasalamatan miya ing alang hanggang pa, para king kalam ning biye, lelangan na ing sablang makapagmulalang bagay keting yato, para kaya kami. Aba lumilasan ang gamitan masalese, ban kapamilatan da, daguling lugod mi para kaya ka. Baboning sabla, pasalamatan miya ingig pa, king tinubod na ka kaya kami, bilang pekamaragulul, diling tandaning kayang lugod. Banikabos na kami at inanggang lelangan. Kapamilataning kamatayan mo't pangasubling mebe, pasalamatan da ka ginuning ginu, ing binyeme kaya kami ing mismong indo mo. Ban maging indo miya nga lang hanggang saup, manano na sanang dingda kalakalam, at tinggap mi uli ning kayang pamamilatan, at lalong-lalo na uli ning pamagnobena mi, di na kaming lalong maragula kapanaligan, king malugod ng pakalulo ning Diyos, ampon king alangangga ng saup, ning malugod ming indo. Daptan mi sana kapilan man, ing banal ng kaburyan ning Diyos, at manatili kaya sana king lugod na kabang-kaba. King kabanal-banalan na Trinidad, igpa, Anak at Espiritu Santo, miyabiyeng dangalan, ligaya ampon kapasalamatan, ang gaking alangangga. Yanasa, pamanalangin para karing masakit. Ginong Jesucristo, piyako mo rin kekeng kasakitan, at pisanan mula rin kaya kaming kalungkutan, bang ipakit mong masala kaya kami, ing ulaganan ning kainan at kapibabata ning tao, malugod mo pakirandaman, ding kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalumuing deta sanang hanggang ating kapanandaman, pauli ning sakit. Akilalara, king makabilang la karing mepili, ayawsan mong nuan. Sopan mo lang makatalus, king kayabe mula king kekang kasakitan, para king pangakabos ning yato, yanasa. Manalangin tamo, gining Diyos, kapamilatan ng misteryo ng kamatayan at pangasubli ng mebye, ning bugtong mga anak. Dapat mo yung pamanatbus king ketawan. King mit mong kapanaligan, papasyag mi iting misteryo, king sakramento ng Eucharistia, saupan mo kami bandago lalang likat, ing bunga na ning dapat mong pamangabos, kapamilatan ng Kristong ginumi. Yanasa. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary,
Mother of God, pray for our sinners, now and at the hour of our death. Amen. King lagyunig pa ang poning anak, ang poning Espiritu Santo. Amen. Maya pagat panapon po kay katamuan. Kanitim balalamisa, yabe tala ka rin kay katang panalangin. Ing kapasalamatan na nimbalayanan ng Maya Papastol. Antimurin, ing kapasalamatan ng Sita Celis, Erwin Dizon, Lourdes Escoto, Nila Gopez. Para king special intentions dari Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Norin Mendoza,
Juanita Abalos, Jennifer Martinez, Cambera Puring Karelang Pamilya, para king 60th birthday ng Renato Pagku, para king birthday ng Ernesto Gamboa, para king quick recovery ng Joel Jesus Bunke, para king successful operation ng Luz Santos, para king 25th death anniversary ng Opelia at death anniversary na namang Carlito, para king 9 days ng Fortunata, para king 40 days ng Rodolfo at Simeon, king alanggang kapaynawan daring kaladwa dari Leonor, Noli, Edwin, Jacinto, Alfredo, Pedro, Candida, Pepito, Sergio, Elena, Carmelita, Carlos, Miguela, Antonio, Nunilon, Lita at Javier. Alakad tapo. Antipona para king pamagmula. Iligtas mo kami, o ginungke kaming Diyos, iba't karing miyailiwang bansa, tipunan mo kami, ban ika ingke kaming pasalamatan, ating lagyo mong banal, ke kami yang purian. Kiglagyo ng ipampuring anak, kampuring Espiritu Santo, Amen. ing kasopan tamo at king lagyo ng Ginoo, alina lang king banwat yato, ing Ginoo manatili kaya kayo. At kekan timurin, Pakamalan kong kapatat, kaniting banalamisa pagmasusyan tayo po, ing kapigaganakan kang San Blas, meto nga obispo at meto nga martir, yan naman ing patulunan, karing nanumang karamdaman king batal, inyapin kaniting misa, idahon tala, ding kekatamo pong sarili para kening kekatamong pamanalangin. Manalangin tamo, holubos mayupaya at talananggang Diyos, lidalang karing sablang bagay ketiking yato, at magnasa king kaligtasan ning meto ketawan. Kapamilataning dibino mong anak, mit mong lugod mong pakiramdaman, ding kaya kaming panalangin. King kapamilatan ng San Blas, ake kang martir at obispo, at pauli ning pamipasyag na king kayang kasalpantayanan busal ning dakalakaligaligan at pamagdusa, ninuman sanang ating kapanamdaman o sakit king batal, manakit yang kasngawan at kumayapya. Panigapumi king dibino mong kamalan, emo sa babalikdan ding kekabing pamagkulang, nune ring mga latiming meritu at panalangin. Bendisyonan mo sa at pabadalan deting kandila, kapamilataning pamanugtog mo king labis-labis mong grasya, ban kanino mang batal lamibili at bitagkil, kumayap ing nanumang kapanamdaman na sakit o pinsala king batal, pasalamatan da kasat purian manggaman king alanangga. Amen. Duko kayo po, kapamilatan ding panalangin ng San Blas, ikabos na kasana ng Diyos karing kapanamdaman mo king batal, king sablang dewakan. Amen. King lagyo ng ipampo ng anak, kampo ng Espiritu Santo. Amen. Tunggal-tunggal tamo pong lumapit kening arap para king pamamindisyon karing batal, kune po sabyan itang amano, pero i-maintain tayo po itang distancing. Tunggal-tunggal po.
Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, pakiramdaman mo sa ring panalangin ng San Blas, akekang martir, ipagkalumke kaming tula, ning kekang pangayat king bieketi king yatu, at sopan mo kesanang magkamit king ligayang alang kapupusan, itingan po aduan mi king kapamilataning ginuming Kristo ng anak mo, ama bibiyet magari kambemo at ning banal ay espiritu, metong mo king pangadiyos, manggaman king alananga. Amen. Pamamasang ibat, king sulat, karing Hebreo. King pamakilaban yu, king kasalanan, ang gangini, eyo pa kailanganan ing may bubo ing kaya kong daya. Akaling wanyuwari itang amanong babyesi ka na nalub, ayapsena ning Diyos kaya kayo bilang anak na. Anako, mugagawa na lang ulagan nung warit ing Ginoo itutulid na ing kamalyan mo. Iya kapay sira loob nung sasabihan ako. Sasabihan na ako. Uling ing Ginoo didisiplanahan na lo, ring sablang kaluguran na, at babarugan na lo, ring sablang kikilalanan ng anak na. Nano man ing kasakitan na daralanan yu, ibilang yung anting pamamarusa na ning metong atato. Uling din kaya kong kasakitan, pakilala ra ing tuturing na kong tune ng anak ng Diyos. At inuwaring anak aena bitasang perusan ning kayang tata. Ning daralan tang kasakitan, ketang oras sa ito, tutong maplas at epibuburian, dapot kalabas na. Ring miras nan king anti kaniting kasakitan, miririnan lang kapayapan at may kakalisyon la. Inya, itasya ring gamat yung mga lambot at pasiklangan nyo ring tud yung mga ina. Isulong yung kaya kayong paglakad, karing gasgasaya matulid, banin bitis yung may pili, eya mabalda, nune lakwas siyang kumayap. Magparati kong makiutos mayap karing sablang tao. At magkapilit kong mibiyebye banal. Uling nung alang kabanalan, eye akit ing Ginoo. Ingatan niyo king ing ninuman, eya pa ing gulot, king lugod ning Diyos. Ingatan yung ing ninuman kaya kayo, eya maging kalupa, naning tanaman, amakalason. At tutubo at makasakit karing sablang daranasan. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Alangangga ing lugod ning Ginoo, karetang makitakot kayo. Alanganga ing lugod ning Ginoo, karetang makitakot kayo. Purian me ing Ginoo, o kaladwa ko, mabilog kong pangatao. Purian me ing lagyo ng banal, o kaladwa ko. Ing Ginoo kaya kayang purian, sablang kaya kapepanabang, emo sana kakalingwan. Alanganga ing lugod ning Ginoo, karetang makitakot kayo. Nung makanano na lang lulunusan, ning tataring anak na. Makanyan nala namang lulunusan ning Ginoo, ring makitakot kayo. Balo na nung nukarin tamo ibat, balo na alikabukyang kaya katamong ibatan. Alanganga ing lugod ning Ginoo, karetang makitakot kayo. Dapat ing lugod ning Ginoo, karing malugod at makitakot kayo. Manatili lang gaking alanganga. Ing kayang lugod, mamabot karing anak da. Iti mapalyari karetang tutupad, king kayang kasunduan, at emangalingwan karing kayang kautusan. Alanganga ing lugod ning Ginoo,
karetang makitakot kayo. Parangalantaya po ing maya pabalita. Aleluya, aleluya. Ingig paning ginutang Kristo, aslaga na lasadin kaya kayong kaisipan, banabaluyo ing degolaning kapanayan, akya kayong kayaus. Aleluya. Ing ginumanatili kay kayo, At keka antimurin. amamasa king maya pabalita agpang kang San Marcos. Ligaya keka o Ginoo. King panahon na itay, Jesus binuliya king sarili ng balen, kaya benoring kayang alagad. Karas ningal doning Sabath, bigmula yang tinuruking sinagoga. May nga pamulalala, ring nakalatawag may karamdam kayang arang sinabi, no ka rin nga nibat yan. Nanong kabyas na ning may pagkalub kaya. Makapagmulala yung daraptana, ewariya yung alwaging anak ng Maria at kapatid ni Santiago, Jose, Judas at Simon, at ding kapatid ng babae, talawari kaya beyabe kete, at niwala kaya. Inyangan ng Jesus Karela, ing propetang parangalander, ing sablang tao, subali mo king kayang kabalen, ding kayang kamaganak, at ding kayang katubale. Eya may karapat na numang malaka rin, no nemoy niyang itumpak no ring gamat na karing mapila na masakit at kinayapla. Tutunang pigmulalan Jesus, ing karelang kayalan, kasalpantayanan. Kapatid, mayap ng balita ng kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Mayap pagat panapon po, kaya kayungan. May pagat panapon po. Ganipin pong aldo ngayon, ingaldo kay bat na ning fiesta ning Candelaria, yapi ning fiesta ng San Blas. Deta pong kandila, binindisyon tamo napon, ila naman ding ginamit tamo din, anting pamagdebusyon kaya. Ninwari San Blas, may tugya po ka nung obispo at may ginyang martir, yung 320 hanggang 326 AD, medyo malambat ng malambat. At may ka debusyon king batal kaya, pablas ang atin po ka nung meto ngayanak, may dwi, may suksuk kay ngasan, anyapin, may bugbi pangisdawa, uli na nitang, wari po nakasakit po, tang masuksuk ka, ne? Anang kami paindatun po ang ating suksok keng batal mo. At itapin po ka no, hinaplus ne, at kay bat kinayap yat may kapagisnaway ang masalese. From then on, magumpisa ketang punto nga ita, denge ganaga ng ating kapanamdaman keng batal, lalapit la kaya. Maralas, ninuwari rin may kakakapanamdaman keng batal, yapin po rin maralas deng gamitan ng batal da. Nagtitinda ken palengke ken tiyanggi, keni murla mo, kuya. Keni, watang kula-kulait, ne, po rin announcers, then pong DJ, o rin po rin gagamit. Lalo na rin mestra, ne po. Deng mestra, pati nga po la pong magsalita. Kakatak, ganapin pong tatang ko kanita, sung mestro ka, nung kakatak, kalaklak nga na. Tutupi naman. Ngayon iha ko pari, kuya naman yung kanako, magsalita mong magsalita. Nung kakatak, kalaklak. Pero, tapin po, peng pamanuru, gamitan mo yung dakal ay amano. Pero, kutnanda kayo, at tatandaan nyo po nung ninong may kapagpabiyasa kayong mamasa. At tatandaan nyo ninong may kapabiyasa kayong 1 plus 1, 2 times 2, 4 times 4. Pero sigurado ko, tatandaan nyo po ring mestrayo. O tapong balikan tala ring mestro, mestra, tamo. Tamo managaganakan nung makananakantirong 1 plus 1. Makanano nakatantirong English. Maralas po yung agaganakatamo karela, the impact. Impact na ning mestra keka. Timuyakot na nyo kuninong mestra kong grade 1. Yapin niya itangan niyang misan akalingwang king bakal ko at kaybat piraso na yung kayang tinape,
pitnakataking mamun nga nakanako. Ita po ako kalingwan, ita, ne po. Itang meto nga mestrong pepayaos ni tatang ko, ling pong misan, migmulang ko king eskwela. At sinabi na kanakong, mestruya pa mo'y tatang mo, dinan meng kamarinayan, nga na, magtinuka, mayap na kamang anak, nga na, o ba't may nga patuki ka, kareng kaklase mo. Ay, tapu, kaya kalingwan tang mestro ko nga ita. Nepo, it was in grade 4. O rende nga mo kalingwan ang mestro at mestra. More than the theory sa tirura keka, yapin detang leksyon ning bie. Ilaretang nga mo kalingwan deta. At ang nga tsuko seminaryo, and I will be forever grateful to him. Kung po sabyan ninong pari, as sinabi ka na akong may, panwalan ko kamaklakabuntok. Panwalan ko kabobuha na. Kulang ka mo kumpiyansa keng sarili mo. Anyapin, kebit mo ng kebit keng lub mong muagyu. Pero yung totoo, agyu mo. Gawan mo yung agyu mo nga na nung talagang bisa kang magpari. Kaluguran kong kapatid, that created a big impact in my life, in my ministry, na hanggang ngayon balikan ko. Eto tong maklak kabuntok, may nakalub. Siknangan mo yung lub mo, agyo mo yan, nga nakanako. Uy, tapu hanggang ngayon, pamurining panalakaran ko. O ba't sasabyan ko kaya kayo Reni, pablasang yung Ginong Jesus, tuturuya naman kaya ni King Ebanghelyo, King Sinagoga, dakal lang menuhala kaya, bakit? Uling tambing deng linatsyan. Agad ng sinabi, kabalentaya yan. Anak neng Maria yan, alwagi yan nga na. Pero ating may kiramdam kaya. Who are these people? Detang apakayap na. Detang meniwala kaya. Because He created a big impact in their lives. Kaluguran kong kapatid, nga po pinanyang Domingo, ing ginuan ting talaturo, gagamit blackboard, ampong pen o kaya chalk, ne po, gagamit stick, po gagamit dakal ayamano, pero the impact that he is creating on his listeners, karen tuturo na, ing biye na mismo, yapining maging leksyon para kareng aliwa. Itamungan po siguro, I believe, awsa na katang maging talaturo ni nga pong Gino. O teyokot nanding anak yu, de nga puyo, nung nanoy nga tatandanan day, tang sermon nyo, itang ika talaga, nakagewang matinong, ana. Era mong po tatandanan nita. Pero yung tatandanan dayapin itang impact na bibye mo, karela. Anyang misa na masakit la, kalingapan mo la, oy tapo, era kalingwan ita. Anyapin siguro, oy ning panagkat na kay katamo ni nga pong Gino, agyagan tala, di nga liwa, kapamilataning mismong biyeta mo. Let us inspire other people through our own lives. Kareng mismong biyeta mo, manakit lasanang modelo, piyalimbawanan, ning kayapan at ganaka. That is the best teacher. Uling makanyan niyang talaturo, ingapong Gino. Amen. Kapatad, aduan taking ipa kapamilatan ng Kristong kekatang Gino at talapangabos, aliwa mo'y sarili tang kayadwanan, nunayng pamangailangan ding sablang tao. Ngatangan pong manalangin, Gino, maniwala kay sana king ika ing Kristong talapagligtas. Gino, maniwala kay sana, kingika ing Kristong talapagligtas. Para ka ring sablang Kristiyano at para ka ring pahinggulot at misasakwil king ginutang Heso Kristo, manalangin ta king Gino. Gino, maniwala kay sana, kingika ing Kristong talapagligtas. Para ka ring mumugit king gobyerno, magtiyagala sa at mibata king daralan ng kasakitan at kapagsubukan, barang akamtan at dasan, ing masanting nga panahon at kaunlaran, ding karelang sasakupan, ipanalangin ta king Gino. Gino, maniwala kay sana, kingika ing Kristong talapagligtas. Para ka rin kapatadtang ala ng ni Keti, at para ka rin sasalpantayang memo na Keti king yato. Akam tanda sana ing kapayapan, asidya ng Jesus karela,
Ipanalangin ta, king Ginoo. Ginoo, maniwala kay sana, kingi ka ing Kristong talapagligtas. Para kay katamo at ding sablang ating kayadwanan, mitmong kapanaligan, malunos siya sa ing Diyos, agad ng ipagkalub ing sablatang pamangailangan, ipanalangin ta, king Ginoo. Ginoo, maniwala kay sana, king ika ing Kristong talapagligtas. Tanggapan na sana ning Diyos ing kapasalamatan tamungan, yuli no sana king kayaryan ng maligaya, ring kapatad tamong miyangon na biye, ipanalangin tala, king Ginoo. Ginoo, maniwala kay sana, king ika ing Kristong talapagligtas. Ngeni adwan tamo'y sarilitang kapagnasan. Oy pangmayupaya, pakiramdaman mo yung panalangin mi at pakibatan mo ing kayadwanan mi, kapamilatan ng Jesucristong Ginumi. Amen. Mipuri ka Ginong Dios, king meto si kluban ulining kekang kaya pan, tinggap mi ang tinape ang pangmikeka, tinape bunga ning gabon at pipagalaning tao para keka magawang tinape ning biye. Mipuri in Dios, kapilanman. Mipuri ka Ginong Dios, king meto si kluban ulining kekang kaya pan, tinggap mi ang alakay ang pangmikeka, alakay bating ubas at pipagalaning tao para keka magawang inumaning kaladwa. Mipuri in Dios, kapilanman. Manalangin kayo kapatad, bandeting kekatamang daon, matanggap la arapaning Diyos, simpang mayupayang tutu. Tanggapanes saning ginuhi ting daon karinggamat mo, ki kapuri at kaligaya ning kayang lagyo, king kaya katamang kasaplala ting mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo. Oy pamimiglalang, tanggapan mo sana reting ayin ning kekang balayan kaniting ka fiesta ng San Blas. Idalara sana reting ayin ing sawok mo ake kaming pagdulapan. Itingan po adwan making kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili ake kayo. At kekan Yat timurin, nayo rem pusuyo. makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo, adios tamo. Iti karapat dapat at matulit. Tunepin karapat dapat at matulit. Ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Dios kingalananggat lubos mayupaya. Ing banal mong martir, San Blas, tikyanay nga limbawa ng Kristo at dinawo na ing kayang biye para kay kaligaya ning kekang lagyu. Ing kayang kamatayan papasyag na ing kekang upaya, asaslag king kainan mi anting tao. Pipilinan mo ring may na at pasik nangan mula king pamampatutura keka kapamilatan ng Kristong Ginumi. Ulinita, kambering sablang koro ring anghel karin banwa daralit ming kekang ligaya. Layon makyabe kami kingalangtok ng dang pamamye kapurian keka, inyangamingan pupuri. Banal, banal, banal yung Ginoo, Diyos sa mayupaya, mitmo yung banwa at ingyato king kekang ligaya, Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyo ning Ginoo,
Hosana king kakatas-katasan. Tunay kapin banal o ginusibol na kanigsablang kabanalan ulinita pagparalampumi pabanalan mo sa retingayin kingambun ning kekang espiritu ban para ke kami maging katawan at daya nala ning ginuming Yesu Kristo. Inyang may pagtaksilan at manyaman king lubnang tinggap ing pamaylasa kinwaning tinape at kabang pasalamata na ka piraso ne at binyene karingkeyang disipulos nga na tanggapan niya iti ko nga nat kananye iting kanakong katawan hamidaon para ke kayo. Makanyan mo naman kay batlang minapon, kinwaning kalis, at kabang pasalamata na kang pasibayo, binyene karingkeyang alagad nga na, kuananyeti, ikongan at minumko kaniti, itiing kalis ning kanakong daya, ning bayo talananggang tipan, amibubu para kekayot para karindakal para king kapatawaran, ding kasalanan. Daptan nyo iti anting kapigaganakan kanako. Misteryo ning kasalpantayanan. King kamatayan mo, linupig mo yung kamatayan mi. King pangasubli mong mebye, sibli mo yung biyemi. Ginong Yesus, datang kang maligaya ke kami. Ini ang ening gaganakan ming kamatayan at pangasubli ng miye daraon miya keka o ginuing tinape ning biyeting kalis ning kaligtasan. Layon da kang pasalamatan uling tinuring mo kaming karapat dapat talakadarapan mo at sumuyo keka. At mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kami ngang makirake king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me o ginuing Santa Iglesia mong makalaganap, king mabilugayato ba ni ganap me king lugod, muna kambening ke kaming Papay Francisco, Florentino ing ke king Orsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatad ming metudtud na kambening kapanayan king pangasubling miet ding sablang miyango na biye, amenalig king kekang pakalulu. Tanggapan mo sana king maslag mong arapan. Pagamwa mo mi pakaluluan mo kamingan. Ban maging karapat dapat kaming maging karake king biela nangga. Kambening nuana Virgen Maria induning Dios. Kambenang San Jose ingmal ng esposo. Rinwana apostoles at ding sablang santos, ame matula keka king kekabaning panahon. Layon puryan dakat paligayan, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatana, kambena at kaya, o Diyos, ipagmayupayang tutukagom ng Espiritu Santo, kaya kay sablang dangalan at ligaya, manggaman king alananga. Amen. King mitmong kapanaligan at lugod king ipa, maustapo, king panalangin na tiro na mismo ning Ginoo. Igpami ayat banwa, misamban niya yung lagyo mo, datang kay kaming kayarian mo, mipamintuan ng lub mo, kay tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibiye mo kay kami king aldo ngeni, ampo ni patawad mo kay kami ring salami keko. Anting pamatawad mi karing mi kasala ke kami, mga mo kay paisawol king tukso,
Nunay, ikabos mo kami, King Marok. Ikabos mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king saup ning kekang pakalulu parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mi pamingwa king sablang kaligaligan. Kabang paninayan miyeng nuwa na paninasan at panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling ke kaying kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman kingalanganga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles at ngeni sasabihan mo kaya kami, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babyeku kaya kayo. Emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, nunelawan mo yung kasalpantayanan ing kaya kang iglesia. Adagpangking kaya kang kaburian, mayapan mo'y may kakapayapan at pamisan metong ya, ikang mabibiyat magari, manggaman kingalananga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatili sa kapilanman kaya kayo. At kekan timurin. Bakit tapoy may kakametong tamo king kapayapan? Kapayapan po kaya kongan. Kordero ning Diyos, sa milalako, king kasalanan ning yatu, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalako, king kasalanan ning yatu, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalako, king kasalanan ning yatu, ibiye mo kay kami ing kapayapan. Niyoing kordero ning Dios, niyoing milalako king kasalanan ning yatu, nuan laring mayaws king apuna ning kordero. Gino, e kumatampang tanggap keka, dapot igkasmiyay nga mano mo, kumayap na ako. Ing katawan at daya ng Kristo, ingata nakatasan ang gaking biyela nangga. Amen. Ing katawan ng Kristo, Amen. Kaya kayo pong kapatadming at sukeng kaya kong pibale-bale, na yeme katanggap, king banal na komunyon. Abayan niyo ko pong manalangin, king dapat ning espiritual apamakinabang. O Yesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka king kabanal-banala na sakramento, kaluguran da ka may git king sablang bage, at pagnasan ko ing tanggapan da ka. Dapot,
pauli na ningening penandit, era ka tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo wari at tsuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan, ing sarili ko keka. Emo sana'y paintulot kapilanman, ing mikawani ko keka. Amen. Oratio Imperata. O mapamakalulu, ampon mapagmalasakit ay pami. Lalapit kami keko, kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi keko, ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19, amigdalang dakal a kasakitan ke kami, at me kamateno karing dakal a tao. Adwan mi ngeni keko, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at yatsyat me ke kami, ing makawulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiklangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mo laring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mila, ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo karetang bakunang tutong makaligtas, kaniting sakit, ating gawan da, iti makasalikot, at bukod mong para king kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupos na iting pandemya king bansami. Ipanalangin malaring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo impamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. Emula paboren miyayawa, kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula retang lilingap karela, pagkalaman mo lang alanganggang kapainawan, detang meyango na biye. Pagkalam mo ke kami, ingrasya mo kareting masakit a panahon, ban magobra kaming yabe-yabe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana, paulining masabal, at pamagmalasakit mi para king metong at metong, mikabyos kami nga langgang kasasagkulan kaniting krisis. Layon tayra na kami, king pamagbayong lob at kabanalan. Itiadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay hinduning Diyos. Emo sana pisawili ingaklis mi keka, king kagulangan mi, nunebagkos mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanwanan na Birhen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Panalangin kang San Jose, itamongan po, Bapu Bapu, talalingap talalingap ning ning talapagligtas, Esposo ning Nuan na Birhen Maria, Keka ing Diyos, penibala ni inganak ng bugtong, Keka i Maria, binili na ing kapanaligana, Kambe mo i Kristo, mi katawan niyang tao, Nuan Jose, Keka kami mo naman, ipakit mo ing metong kang ipa, at tayran mo kami, king daklat ning biye, at ipanwalo mo kami, karing sablang marok. Amen. Antipona, bustan mong tumiman kakening kekang talasuyo, uli ning lugod mong kukupas iligtas mo ko,
Gino, keka manigapuko, emo ko paboren, mabibigo. Manalangin tamo. Oy pami malugod, ipagkalugme ke kami ing banal na katawan at daya ning ke kanganak. Ing kaligtasan na kekem pagmasusyan, yasanay maging kapanayan ming alang kapupusan. Itingan po adwan making kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Pag nakakong pasibayo keng Biyernes, first Friday, yan po abakya ing misa tamo. Alas 6 ing oras santa, tiya ko po pakumpisal ko ketang oras sa ita. Alas 7 po ing banalamisa panimunan daring apostolado ning panalangin. Ing ginumanatili kaya kayo, At kekan timurin. bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutu, kamberin kaya kong familia, kilagyo ng impa, poning anak, ang poning Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daw ne, umetana, king kapayapan. Salamat, King Dios. Maya pabengi po kaya kongan, May pabingi po.